Ibwega, nabo aritwa ba cukuru ya Kaoro Nene Primary ibethiritwe bakiina mbere kwa bakiracimithika kuruthira magerio mao ma kirasi kia binana kiria kia bithanthatu cukuruni ingi ikumenyekana ya Nkiriana Primary School, Kaelo, Igembe ya Bwegoro, nyuma ya mbura ira irere kuura guntu uku kwigua kiuyura iracini bionthe, na bara barari bari 30. DCC wa Igembe North nethiritwe kuyira ikarikarire Murithi wa Ba, nawe wina riboti ino. Maji yalifurika katika uwanja na maji yaliweza kufika hadi katika madarasa. So, ikakuwa vigumu sana wanafunzi wale kufanya mtihani pale. Gukurukira mbura iria itite na mbere yurite rutene ruru rwa Meru na ikineneaga na ikithithagia igitemaga ntame inene, nandi cukuru imwe ikumenyeka ya Karonene ndene, iria ikumenyeka ya Karonene Primary School iri ndene ya Kaero, aritwa baria betite na mbere kuthithia kigerio ni batwikite batiumba kuthiriria kigerio kiao narua iri ntuku yao ya muthia, na gwatwika batiumba kuthithiria cukurune yao nontu bwa kwithirwa ni ujurite ruuji. Tulipopata hizo habari asubuhi na mapema, tukiandamana na mkuu wa elimu hapa Igembe North Sub County na timu ya security ya Igembe North Sub County, tuliweza kufika mahali pale katika ile shule na kuangalia vile hali iko. Tuone, je, hapa kweli wanafunzi wanaweza fanya mtihani kweli hapa? So pale pale tukajadiliana, pia tukajadiliana na wakubwa wetu na tukaamua kwamba mahali pale palikuwa pafai, na shule hiyo ilikuwa imejiandikisha wanafunzi 15 wa mtihani wa kidato cha sita na wanafunzi 15 wa mtihani wa darasa la nane. Aritwa baba ibarokire kuthamirua cukurune ingi iria ikumenya Nkiriana, nikenda bakomba kuthiriria magerio jao o aritwa nkuruki ya 30. Kwa hivyo, wanafunzi wale waliweza kuhamishwa kwa shule jirani katika eneo hilo hilo moja la Antuamboi sub-location, shule ambayo inaitwa Nkiriana Primary School. Sasa Nkiriana Primary School iko na mitihani, tutasema iko na centers mbili ya mtihani. Iko na hiyo MCK Kaoronene Primary School, na iko hiyo pia shule ya msingi ya Nkiriana Primary School. Na mambo yanaendelea vizuri, hatujapata shida yoyote ama tatizo lolote lile. Mbura iria irere kuura utuku ni ujurite na ikaingania buru cukuru iji ya Karonene Primary School iri ndene ya Kaero, nontu buu guti muntu umba gukinyira irasi biao biria barathithairia magerio, nontu buu nandi bo baithiriria kigerio cukurune ingi i Muturi. Magari pia yameweza kuwa yakikwama hapa na pale, lakini hatujapata changamoto ati kwamba mtihani imechelewa. Tunafungua store yetu ya mitihani mapema, kwa sababu tunajua changamoto za barabara. Murithi wa Banki, ripotera Meru TV kuuma ja mirigone ya Igembe. Maua.